Kampung Likas kan ni? Okey. Okey. Ada anjing tu. Anjing sesat. Anjing anu gila. Nah, Au, au. Au, au. Nah, nah. Ini pun. Jalan-jalan ke tadi? Immigration tu. Oh, immigration. Panasonic banyak, satu je Daikin. Belum Sudah selesai lah, belum lagi. Belum lagi. Sekarang dia punya apa ni, tahun depan bah semua. Ya. 2021. Sebab kami tu hari kami buat pasport bah. Tak dapat. Oh, tahun depan tu kan. Tapi ada temu janji lah. Ya. Ada temu janji saya, pasport saya punya bini bah, dia mau keluarkan dari Malaysia. Dia ada kerja di luar. Sekarang belum dapat lagi. Yang penting ada sudah anu, ada green light sudah. Kita nak tahan, aku bilang, anu kita. Memang ada, memang. Ada ikut. Kalau yang macam pas sementara pun bulan tahun depan kan? Ya. Tahun depan. Kalau semua kerja. Semua sama. Kalau syarikat-syarikat yang besar kan, kalau contoh lah ada orang hantar orang punya staff pergi training ni kan, contoh macam Malaysia, dia training pergi Singapura. Dia dapatlah sekarang. Biarpun kuarantin negara lain tu terima kuarantin dalam masa 14 hari, 10 hari. Tapi tidak bisa pelepasan keluar. Macam mana? Satu. Kita ambil pengasahan buat pergi balik. Tahun depan juga kan. Tu hari kan budak di Likas lah, dia tinggal di Lorong Lengkong. Dia apa buat, saya bilang pergi immigration, dia bilang saya mau beli saya punya IC bah, dia bilang, sudah siap, belum siap, dia bilang. Tapi receipt saya dapat, dia bilang. Ini dia bilang dari bulan 3 lagi ni, dia bilang. Sabar lah. Tahun depan baru. Semua pun tahun depan baru. Kena kalau anak sekolah, bayar rumah. Memang bos, tahun depan. Sekarang ni, dorang buat yang tertunggak tu, yang masa sebelum Nah, Daikin. Kan banyak tertunggak tadi kerja. Ada. Dia buat siapa yang buku ada kerja sana apa? Di sini. Ya, di jabatan ni. BDS ni. Nah, ini tadi ada aircon banyak. Banyak yang tertunggak kan? Dari di bawah punya di ground tu kan tutup tu. Saya tanya kawan tadi di sana ada. Immigration. JPN. JPN. Dia bilang dia sangkut COVID di sini. Tutup tu di bagian bawah tu, sebelah kiri. Ya. Positif bilang satu. Nah, sebelah kena. Bagian situ. Ya, dulu di Jawa Selatan tu pusat kuarantin tu. Oh. Jadi sekarang mungkin tiada sudah kan? Tiada sudah. Tinggal di sini. Banyak sudah lepas. Sini tiada sudah. Yang sekarang tinggal ni di sana, di Bomba. Di Intan. Intan masih ke? Punya aku hari tu kena sana. Di Intan? 2 hari saja, 2 hari kan. Oh, sementara saja. Balik. Kontak rapat kah? Hah? Kontak rapat kah? Iya. 2 hari tiada juga apa-apa, baliklah kamu. Tidak apa-apa. Dengan dekat IKM. Ya, IKM pun ada. IKM kan? Ada plane kat sana. Ha? Iskandar Hotel Bajet tu. Itu anu tu, yang dari luar Malaysia, luar Sabah kan? Sama Capital Hotel tu. Tapi sekarang tidak kuarantin sudah, bang? Perlu naik pun kan, kuarantin dulu sana, cek, baru kalau tiada apa-apa, bawa surat saja. Baru naik. Pergi masuk Sabah. Sabah. Kalau Semenanjung 3 hari kan? Ya. 3 hari. 3 hari swab test. Kalau negatif, baru boleh masuk Sabah lah. Tapi susah juga, bang, swab test. Ada lori bola tadi tu. Satu kali swab test 105 kan? Tidak, kalau swasta lagi mahal. Sekarang sama je, masih 3 hari scan sama tu. Ya. 18 dulu lah susah, tapi sekarang sama je 15. Jadi, dah kena. Kerajaan suruh 15 je. Sama rata lah. Ya, sama rata. Kawan masuk dari Semenanjung, dia balik di sini. Itulah. Sini dia bilang swab test. Empat orang dia balik. Mana atas sudah dia buat swab test. Lepas tu dia bilang dia balik pergi KL ni nanti swab test lagi. Cuti lah kan, polis. So, kalau polis ni cuti 20 hari. Tapi buka ke budak sekolah ni sekarang? Ya dah, sekarang kan. Lu bulan 1 ni kau rasa buka? Bulan 1 mungkin buka. Buka, ah. Kenapa sih? Disuruh mendaftar juga tu. Nah, Yayasan Sabah. Tanggal 18 ke tu? Mungkin sekolah rendah 21. Ya. 21 Januari. Iya, bisa dengar kan? 21 Januari buka. Jadi, kau suruh juga anak-anak sekolah lah. Tak tahu lagi macam mana. Macam ibu bapa yang takut bah kan? Ya. Kalau saya sendiri pun anak saya kalau saya besar, akan saya suruh pergi sekolah lagi. Tapi kalau kerajaan suruh, paksa kita ikut. Tapi mesti kalau orang pun suruh buka begitu, suruh datang ke sekolah kan. Berarti ketat sikit. Iya. Yang saya risau di sekolah ni kan, satu dah. Yang time pulang tu, Pak. Budak-budak kan? Ya, budak-budak. Masuk tu disiplin habis. Tapi yang time pulang tu, betul, budak-budak ni. Time pulang, tengah dalam kelas. Dalam kelas. Kita nda tahu kan? Dia nampak ni kawan baik. Bukan mau cakap apa lah. Ini saya terus terang cakap. Kalau kena lagi cikgu yang main telefon saja, nah, lebih peduli tu. Cikgu dalam kelas, tiada je orang nampak. Alah. Pegang sana, pegang sini. Dia main-main dengan kawan rapat dia. Sini. Ay, ditukar. Kita tahu yang siapa pembawa positif kan? Dari keluarga mana? Samsung, sama Sharp. Kawan saya kan ada tu bawa bas COVID tu yang warna putih, yang dorang kena catat oleh KKM bah. Dia bilang tiap hari dia bilang ada saja, dia bilang kontak rapat dorang pergi angkut, dia bilang. KKM lah, dia bilang bomba lah. Banyak betul kalau tiap hari ada kan. Ya, tapi kita syukur di sini tak ada seperti yang Nah, pun terbalik bagus tadi. Itu kita tetap memang okey sudah. Negara yang pilihan rakyat tu. Itulah tu. Nasional. Semua jawatan bagi politik. Tidak pikir. Pikir nyawa manusia. Nyawa manusia. Tak pikir negara. Rakyat kan. Oh, menang, menang pun. Tunggu-tunggulah bah anu tu. Ya. COVID tu kan. Kalau menang pun disebabkan begini. Tak ada apa-apa pun. Tidak ada apa-apa pun. Yalah, bang. Yang paling orang Sabah, bilang Sabah lah punya bab dia. Nah, bawa ini. Mana ni? Ada yang penjual kosmetik tu. Suami dia kan polis tu. Suami dia yang minta maaf ke saya. Dia malu sudah. Maaf, minta maaf. Dorang dapat batu trofi. Dorang ni ganti. Padahal Sabah ini, nah, suara semua yang mami-mami juga semua. Tapi sebenarnya tidak juga. Sabah ni hari tu okey saja, Pak. Kena pilihan raya. Anjing. Sesuai. Ini baru datang baru. Cakap ini, kau cakap itu. Macam kau mau datang pergi Sabah pula. Iya. Anda telah sampai ke destinasi. Pastikan barangan anda tidak tertinggal di dalam kereta. Kami ni kita sewa balik KK. Sekarang kami pernah, oh, ya, tidak orang. Bagus. Ada Ada pun orang lokal saja yang apa menyewa. Pelancong tidak. Aku bawa kereta besar juga. Kami, ya, ada juga kereta besar. Tapi ada anu lah kan. Ya, saya account saja, cuma ada juga lah yang staff-staff sana kan, tempat kami tu. Tapi tak macam tu. Beda sudah. Kalau bos saya tu banyak kereta dia jual sudah. Kan mau simpan, mau bayar lagi, kalau tiada bisnis. Di mana? Mana donat tu? Tujuh, apa dia tu? Bawang dah habis. Leceh betul nak kena bersiap. Cari parking, nak kena beratur lagi. Masih, bos, ya. Semoga kemurahan rezeki, bos. Mana donat tu? Jom. Kita ni pemandu. Kami ada beli donat. Nah, lari.